Pandai ndak nyo bajak baoto? Baru bajak baoto lah pai ka Jalan Gadang. Asa jaleh tu den mamotongnyo paluruah kamari taruih. Indak ado lampu luruih dipasang. Lapar sedikit pun mobil, sudah nyata berkelap, manga tidak lurus-lurus saja. Lai pandai bodoh dah. Itam. Ade wade. Aku lah kiro. Kalau jurang lain tadi lah malamiak tu. Ah, tapi kita kan bertiga. Oh, si Upik Segi. Ah, kan dek itu. Ah, namonyo padusi ko samo tahu lah, Wak. Lampok ka lampok, tumbok ka tumbok, badak ka badak. Sambok ka sambok. Kadang-kadang awak laki-laki ko tugasnyo kan mancari pitih. Oh, nan padusi maambiak pitih. Ai, tu. Ai. Bapo dek lambek bana tibo? Tapi ambo manggaleh. Abih-abih galeh tu ndak? Apo lagi galeh lapek. Amun beko lah, kito kan ka mambuek album, wah. Teknik muncul kito, nan rancak, wah. Ada yang baru, Mita. Apa tu? Nah, itu gunanya dulang. Ah, cubo lah saketek. Kalau dulu, Omak Itam. Inyo ngeh jalan. Ah, kini tu ndak bisa pakai model. Tahu dah tu lah. Ah, yang baru lah, apa yang baru tu? Yang baru? Ah, ya. Ah, kini kito lah dadangakan, lah dana, lah nase, lah karang nangko. Iya. Adi album lah dana baru, lah dana kito lah de basamo. Album lah dana kocak ado sana, oh, salah malalupo. Oke, oke, kenalan dulu. Akalan nan padusinyo tantu iyo alah nan batino. Kalau lah karajonyo, manggaleh lapek lah nyo bajojo. Ampar, ampar, ampar. Kalau lah dek Mak Itam, iyo le nan lah kito bilang. Asik. Alah suko lah bajoget-joget, lah dek sarupo lah urang dalam. Ada apa? Ati lucu tak, Cakra lai? Ah? Ah, Cakra lai. Kalau lah nasi Cakra, iyo le nan kito danga. Iyo urangnyo rancak, nenden-dende sana lah bana cogak. Apa kata kita? Mantap. Pulo jando nan sayang. Rambuik lah dinyo kusuik walau agak saketek panjang. Ah, Cakra lai, capek lari ujan lah. Guru jatuh. Eh, guru jatuh. Eh, guru memang akhir-akhir ini sering jatuh. Ada tol, ada tol, ada tol. Cepat, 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 masuk. Biarkan saja kamu jatuh, bisa berdiri sendiri. Cepat, ada maling. Ya. Pati ongkos datang, Bang. Salah kawan, salah, salah. Kio mangecek, Mak Itam jan pernah mancaliak kamari dito. Produksi untuk album Inspektur Lele ini sangat puas. Tapi Cakra sering terlambat sih. Oke-oke saja. Oh, kok semuanya kompak deh. Masyarakat tuh kompak. Kepada fan-fan di mana pun berada, selamat menikmati album terbaru ini. Pokoknya beda deh dari yang biasa. Udah ya, ini lagi beres-beres dulu nih, mutik. Ade bagala Mak Itam Karitiang. Oh, hehe, Mak Itam Karitiang. Suko manyuruak di baliak dindiang. Santu ambo baliak tabiang. Pakai sarawa asa dekek sintiang. Sayut lah, sayut. Sayang saketek. Ah. Tahan, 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 tahan. Ini nampaknya ada anak kecil yang sedang Saya tidak kuat. Ah, saya tidak kuat. Ah, saya Capek baca saya nanti. Galadir kamu nih anak nih. Biarkan saya. Saya tidak kuat. Ah, pemirsa, aku kami ko jam 3 malam gini ko. Jam 3 malam take di Thailand. Kita berada di suhu 0 sampai 3 derajat Celcius. Kami berangkat minggu kemarin.